បាទឥឡូវនេះយើងបន្តទៀតនៅក្នុងប្រតិបត្តិការទី7គឺថ្ងៃទី13មិថុនាឆ្នាំ2017បាទអញ្ចឹងយើងយកថ្ងៃទី13ខែសីហា2018មកប្រើវិញណាទទួលបានបៀលពីក្រុមហ៊ុន Bayphone Technology តាបាទនៅក្នុងនោះគឺមានទី1គឺ adapter Samsung ចំនួន 10,000 ឈុតគុណនឹង9រៀលនិង adapter iPhone Original ចំនួន 10,000 ឈុតគុណនឹង10ដុល្លារបាទអញ្ចឹងចំណុចនេះគឺយើងបាន purchase order ម្ដងហើយជាមួយគាត់ណាជាមួយក្រុមហ៊ុន Bayphone Technology នេះយើងបានកំងគេហើយហើយអញ្ចឹងឥឡូវនេះគឺយើងទទួលបងដោយសារតែតំណែងទាំងអស់នេះគឺគេបានផ្ញើមកដល់យើងហើយយើងទទួលវិក័យប័ត្រឬក៏យើងហៅថាបងនឹងឯងពីក្រុមហ៊ុនគេបាទវានេះនឹងត្រូវទូទាត់នៅខែក្រោយបាទអញ្ចឹងយើងទទួលបងពីគេមែនប៉ុន្តែយើងអត់តាន់ឲ្យប្រាក់គេទេណាពីនេះយើងទុកទូទាត់នៅខែក្រោយប៉ុន្តែយើងត្រូវបងបន្ថែមនៅ import duty ចំនួន 47,000 ជាសែកបាទហើយការបងនេះគឺត្រូវបន្ថែមទៅលើ cost of goods sold ដូចខាងក្រោមបាទអញ្ចឹង adapter Samsung កើន 2.30 បាទ adapter iPhone កើនចំនួន 2.45 នៅក្នុងការកម្ងតំណែងនេះគឺ9ដុល្លារគុណនឹង 10,000 ឈុត10ដុល្លារគុណនឹង 10,000 ឈុតបាទអញ្ចឹងសរុបទៅច្រើនប៉ុន្តែតម្លៃនៃតំណែងនេះគឺយើងអត់ទាន់ទូទាត់ប្រាក់ឲ្យគេទេទុកទូទាត់ខែក្រោយប៉ុន្តែគឺយើងត្រូវបងតែ import of duty ទេបាទគឺមានន័យថាយើងត្រូវបងតែថ្លៃសេវាដឹកជញ្ជូននិងពន្ធបាទ import duty នេះគឺសំដៅទៅលើការចំណាយផ្សេងផ្សេងដូចជាពន្ធដូចជាការដឹកជញ្ជូនផ្សេងផ្សេងដែលសរុបជាទឹកប្រាក់គឺចំនួន 47,000 ដុល្លារបាទគឺ 47,000 ដុល្លារតាមរយៈសាយបាទអញ្ចឹងកាលណាយើងចំណាយទៅលើ import duty នេះធ្វើឲ្យថ្លៃដើមនៃតំណែងអញ្ចឹងវាត្រូវកើនឡើងដែរបាទអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងយើងអាចយល់បានទេឧទាហរណ៍ថាយើងកំងទូរស័ព្ទគេមួយគ្រឿងពីក្រៅប្រទេសបាទតម្លៃ300ដុល្លារអញ្ចឹងពេលដែលគេផ្ញើមកគឺគេត្រូវបង់ថ្លៃពន្ធយើងត្រូវបង់ថ្លៃពន្ធអស់ឧទាហរណ៍ថា 10% ហើយយើងត្រូវបង់ថ្លៃការផ្ញើបាទសេវាផ្ញើហ្នឹងបាទឧទាហរណ៍ថាអស់10ដុល្លារទៀតបាទអញ្ចឹង300ដុល្លារគឺជាថ្លៃទូរស័ព្ទ 10% គឺជាថ្លៃពន្ធ 10% នៃ300ដុល្លារគឺ30ដុល្លារបូកនឹងសេវាដឹកជូន10ដុល្លារទៀត40ដុល្លារដូច្នេះធ្វើឲ្យថ្លៃទូរស័ព្ទគឺអត់អាច300ដុល្លារដដែលទេគឺឡើង340ដុល្លារនេះគឺជាថ្លៃដើមថ្មីនៃទូរស័ព្ទបាទគឺជាថ្លៃដើមថ្មីនៃទូរស័ព្ទក្រោយពេលដែលយើងគិតទាំងពន្ធគិតនឹងសេវាផ្សេងៗដូច្នេះបើយើងចង់លក់យកចំណេញគឺយើងត្រូវលក់ទូរស័ព្ទនឹងក្នុងតម្លៃចាប់ពី350ដុល្លារឡើងទៅណាអូខេនេះគឺជាអ្វីដែលមានដូចទៅក្នុងលំហនេះដែរតំណែងរបស់យើងគឺតម្លៃតែ9ដុល្លារទេបាទហើយយើងជាពាក់គេតែតម្លៃដើមនៃតំណែងទេប៉ុន្តែដោយសារតែយើងត្រូវមានកាតព្វកិច្ចបង់ពន្ធឬក៏កាតព្វកិច្ចត្រូវថ្លៃសេវាបង់ថ្លៃសេវាដឹកជូនធ្វើឲ្យតំណែងមួយមួយត្រូវកើនថ្លៃដើមគឺតំណែងមួយកើន 2.30 ដុល្លារហើយតំណែងប្រភេទ iPhone កើន 2.45 បាទអូខេនេះគឺជាកោដៅនៃសំណួរឬក៏នៅក្នុងប្របកម្មទី7គឺយើងទទួលបងហើយទទួលទាំងការចំណាយទៅលើ import របស់ដូចទីទៀតបាទដូច្នេះដើម្បីទទួលបងគឺទាំងអស់គ្នាត្រូវចូលទៅក្នុង vendor ហើយយកពាក្យថា interbill បាទអ្នក vendor interbill តោះឥឡូវយើងអនុវត្តយើងចូលមកកាន់ quickbook របស់យើងហើយយើងចូលមកកាន់ vendor ហើយយើងជ្រើសរើសពាក្យថា interbill បាទ interbill មានឲ្យយើងទទួលវិក័យប័ត្រពីគេបាទបន្ទាប់មកនេះគឺជាទម្រង់នៃការទទួលវិក័យប័ត្របាទអញ្ចឹងយើងទទួលវិក័យប័ត្រពី vendor មួយណាបាទអញ្ចឹង vendor យើងមានច្រើនអញ្ចឹងយើងទទួលវិក័យប័ត្រមួយហ្នឹងគឺពីក្រុមហ៊ុន Bayphone Technology ដែលយើងធ្លាប់កំងតំណែងជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុនមួយហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចុចលើក្រុមហ៊ុនមួយហ្នឹងគឺវានឹងលោតផ្ទាំងសារនេះមួយបាទគឺ open purchase order បាទ is it for this vendor មានន័យថាយើងត្រូវចុចលើប៊ូតុង yes ពីព្រោះយើងធ្លាប់បានកំងតំណែងជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុនបាទ
chỉ lời nâng máu bà ní cứ chỉ ca bà cha để dân ban cầm mong tụm nén cho mùi nâng cầm hôn bay phone technology bà chẳng dân tới thay tròn lại nế bà dân thay tròn lại nâng bà thay lại nâng hơi dân ok bây giờ dân ok cứ nâng nông bia là phải dân ní cứ vi lột ai thâm sạp bây giờ mọi người ở trong bài hot bằng pin thiệt tế đầy xa tái dân lo bán cho rơi một đồng hơi ca bị ca cầm mong tụm nén ca bị ca cầm mong tụm nén cứ miền đôi chia adapter Samsung chấm nút đọc bọn chốt đồng lại bằng buồn riêng adapter iPhone và đọc bọn chốt đồng lại đọc đô la dân sử dụng tổng ốc cứ bằng này và cứ sử dụng tổng ốc cứ mở rồi cái sắp bọn đô la và mở rồi cái sắp bọn đô la nhưng chân tổng ốc này cứ dân mình toàn tụ tọt rạng ở kế tế vấn tay đây xa tại dân tự bọn bồn miền cái tập kịch bọn bồn nâng ca được dính chún thua ở thay đam này tổng này nhấn càng là và lần này dân mơ thay lại tổng này sử dụng tổng ốc cứ mở rồi cái sắp bọn lỡ dân chập đam bột thay đam chứng cost dân cứ bài bù đồng lại thay đam dân lên sạp Samsung cứ càng lãng pi cho Samsung và chứng dân pi bùm bốn bột thêm dân đã khó sơ dân lại bùm bốn hay bột mà pi cho Samsung và ní cứ dân càng thay đam in thơ mà và chứng dân càng tới chữ đọc mũi cho Samsung và hơi nó phải để dân vô mà dân chạy trên pi bọc mũi nâng ạ đã nơi bọc xến cứ vì xua dân chung mũi nâng tăng mũi sánh tha tá dân chọn pra đâm lại vùng buồn đồ lá chứ đâm lại chá rứ có bà bà đọc mùi lá chơi xàm sắp chứ đâm lại thầm mây và anh chứng dân tới vô đâm lại thầm mây và vô đọc mùi chơi xàm sắp vô dây má hay dùng ok và được như này cái này ní dân đã mất nhà bốc bốc màn pi chơi màn và pi chơi xài pram chứng đã mời dân tròn cái này nắng và bốc pi chơi xài pram in hơm á đọc pi chạy xài pram và chân dương chạy trên việc lại nắng cứ dương vô đồng lại mày cứ đồng lại đọc pi chạy xài pram hơi dễ máu ok bạn chân dương từ tu ban đồng lại mấy từ lời tụi mình đi mùi nửa mùi và chân nó bây giờ dương bị trôi tới miền đồng lại mấy bạn mấy thua ai đồng lại tụm nên thằng ó viên lên tay mà rồi cái support này cứ viết pi rồi sam sầm pon pram rồi mình và này cứ chia đồng lại thằng ó bột nâng bốn bột nâng đồng lại đám này tùm nền và chẳng không chùm nóm đồng lại tầng ốc đi dưỡng ban chai prạ chùm luôn sai sử dụng bồn và dưỡng ban chai prạ miền này thay dưỡng dưỡng chụp vẹt là thay tùm nền đám bần này thế bần tái dưỡng ban bong lùi cái nè tạm dạ sai nè cứ chùm luôn sai sử dụng bồn và chẳng bờ sân dưỡng ban chùm này lùi sai sử dụng bồn chẳng cứ dưỡng thử cho trong này nè anh này ai thâm để dân tình tầng ốc cứ bần nâng chúng tôi không phải expand chỉ phải để dùng chấm này nhé chỉ lựa expand chấm máu hơi dùng chấm này tam giác case và case in bang và chúng dùng chấm này lời màn và chấm này bằng mát đỏ bằng mà đỏ size sum point và size sum point chúng dùng ai note đi tới cứ anh ấn cứ chấm này trở lời vậy và chấm này trở lời import import off duty và đôi nhiên đã tập pay for của bạn đấy nhé pay for import duty và chứng nếu cứ nước nông thôn này chậm này vẫn cứ dân chậm này offside sầm bật pon tại nước nông thôn này item vẫn cứ pi rồi sầm sầm bật pon đôi chân này tập prạ đại dân nơi chụp vẽ kế này đua máu cứ mình hay vô pi rồi sầm sầm bật pon pram rồi đỏ ao buồn rồi đó ở sai sầm bờ pon này chứng được so thực prạ mà rồi cái sầm pon đã chỉ thực prạ để dùng chụp vẽ kì và chứng được không nít cứ chỉ bông mũi để dùng thực tu hơi thực tu ngày nè chụp vẽ kì bồ mán son kì ngày nè chứng bờ dùng son kì ngày nè dùng ai cầm nọt mà chứng dùng mờ mới ta dùng son kì ngày nè và tu toàn được hai cầu và chứng dùng thực tu ngày tì mán ngày tì đọc bay khai bồng bấy dùng ai son kì nơi ngày tì đọc bay khai bồng buồn để chân tới và chúng ai cần đọc ngày và nét như vậy này chuẩn mới những ai đã September đọc bảy và nếu cứ biết đi ca từ tuổi bốn đại dương thuộc cầm mòn và hỏi bằng thêm từ lớn import duty đại thua ai thay đam dương can lại và chúng sân không thay đổi này ai ăn award ban được chúng chơi đọc này chúng là lời khiêm sếu lộ hỏi dương sếu all way map và chuyện gì và chúng dương mà mơ được nông chút nò dương tôi ở này từ lọp thơ mùi bọn đồ bạch cá dân mà mơ chút nồi mà đồn đồng bây chẳng thà tá
ប្រតិបត្តិការបែបហ្នឹងពេលដែលចោះជូតណគឺចោះយ៉ាងម៉េចគណនីណាកើនគណនីណាថយបាទអញ្ចឹងយើងមកមើលត្រង់កន្លែងនេះអញ្ចឹងយើងបានកើនបំណុលដែលយើងចាប់គេគឺកើននៅខាង credit ចំនួន190,000ហើយយើងថយប្រាក់ដែរក្នុងហ្នឹងថយប្រាក់ចំនួន47,000ដែលយើងចំណាយទៅលើ import duty ហើយយើងទទួលបាន inventory asset inventory asset គឺសំដៅទៅលើទំនិញក្នុង stock ណាទំនិញ stock យើង stock ទំនិញយើងគឺកើនឡើងរហូតដល់ទៅ237,500ដែលជាទំនិញដូចជា adapter Samsung ចំនួន10,000និង adapter iPhone ចំនួន10,000គុណនឹងតម្លៃថ្មីណាគុណនឹងតម្លៃថ្មីគឺសរុបជាទឹកប្រាក់ប៉ុណ្ណេះបាទអញ្ចឹងឃើញថាវាកើនឡើងនៅខាង debit ត្រឹមត្រូវបាទអូខេអញ្ចឹងជួបគ្នាជាមួយវីដេអូក្រោយជាមួយនឹងលំហាត់បន្តទៀត